Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem leǧwaz n llubyan, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet. Dagi ad ɛeddiɣ ad zwireɣ, en attendant ad ṭṭfeɣ ṭumaṭic-agi, ad tt-gezmeɣ akka akken i tettwalim. Ad tt-rreɣ daxel n waman yeḥman i wakken dqiqa ad d-tekkes teclemt-nni n sufella. Hatay, ad smireɣ aman irekmen. Ad tt-teǧǧemt akken i 5 dqayeq daxel n waman yeḥman i wakken dqiqa ad d-tekkes la peau-nni ines. Hatay akken i tettwalim, ad smireɣ aman irekmen. Ad tt-nerr akkagini de côté. Ad nɛeddi ad nexdem ayen nniḍen. Hatay dagi ṭṭfeɣ la cocotte-inu, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Ad tt-ǧǧeɣ ciṭuḥ ad teḥmu. Dagi ad nɛeddi ad neqlu aksum-agi, nekkini d le bœuf. Hatay. Ad t-ǧǧeɣ ad d-iqlu, en même temps ad ɛeddiɣ ad gezmeɣ lebṣel-agi. Lebṣel ḥiwlemt-as aṭas. Llubyan-agi-nni tḥemmel aṭas n lebṣel akked ṭumaṭic. Hatay dagi ad t-gezmeɣ akkagini s teɣzi akken i tettwalim. Nniɣ-d ilaq ad s-tḥiwlem lebṣel. Et en attendant ad tqellumt aksum-nni i wakken ad d-yefk lbenna i la sauce-nni. Hatay. Ad qelluɣ, en même temps ad gezmeɣ lebṣel-agi. Hatay amek i yeqla dagi bien. Ad as-rnuɣ lebṣel-nni mi twalamt yeqla. Hatay lebṣel-nni ad t-teǧǧemt daɣen ad yeqlu mliḥ alamma iserreḥ i yiman-is. Dagi ad nɛeddi ad d-nceqcer ṭumaṭic-nni. Hatay amek i d-tekkes la peau-nni facilement. Hatay dagi ad tt-negzem akkenni d tamecṭuḥt i wakken dqiqa ad tefsi. Hatay ad tt-gezmeɣ akkagi les petits dés. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yapartaji mes vidéos i wakken ad awḍent lɣaci ur yessinen ara. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara, ad yabonné ar la chaîne, ad yapartaji mes vidéos bac ad awḍent i wid ur yessinen ara. Un commentaire ma teɛǧeb-awen-id, bien sûr, la vidéo. Ad wen-id-iniɣ ṣaḥḥit, ɛṭiken ṣaḥḥa ɣef les partages-nwen, ɣef les commentaires-nwen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ akkagi ticcert, akken i tettwalim tlata tfidnin n ticcert. Ad nɛeddi ad s-tt-nrapi. Toujours ticcert teǧǧamt-tt d taneggarut, axaṭer teẓramt, ticcert dqiqa tḥerq, dqiqa, yernu en même temps akken akkagini ad s-yeqqim lgu-nni n ticcert. Nniɣ-d ad s-tḥekmemt i lgaz ad iqellu s leɛqel, s leɛqel, akken teẓram lebṣel yettak-d aman, ṭumaṭic daɣenni ur s-rniɣ ara akk aman. Mazal pour l'instant ur t-merrqeɣ ara, semḥewt-iyi. Dagi ad iqellu s leɛqel-is, s leɛqel, hatay. Ṭumaṭic-nni d lebṣel-nni ad s-id-ifken aman deg wayeg ara yeqlu. Dagini à la fin, ad s-rnuɣ les épices. Xemmeɣ-as ifelfel aberkan, rniɣ-as lmelḥ, rniɣ-as ciṭuḥ le curcuma. Ma tebɣam ad s-ternumt ciṭuḥ le paprika, dagi rniɣ-as ṭumaṭic-nni n tbuwaṭ. Diɣ ad teǧǧemt daɣen ad yeqlu. Ur xeddmemt ara les épices-nkent d tamezwarut. Axaṭer mulac ad ḥerqen, ma ḥerqen ttaken-d akkenni, ad yerẓag lqut-nni. Ṣafi, ṣafi, ilaq toujours leɛqaqer, les épices xedmemt-tt akkagini vers la fin. Jamais ad txedmemt, ukan ad tqellumt, ad tqellumt, ḥerqen les épices-nni. Et en même temps, tettruḥ-asent lgu-nni les épices tettruḥu. Dagi ɣelqeɣ la cocotte, ǧǧiɣ-t akken armi yewwa uksum-nni. Qrib mazal-as ciṭuḥ ad yeww. Hatay dagi armi i yewwa uksum-nni, lliɣ-d la cocotte-nni, dagi ad s-rnuɣ llubyan. Ur xeddmemt ara llubyan akked uksum, axaṭer aksum-nni ɛṣay. Llubyan-agi dqiqa ad teww. Du coup, ɣelqeɣ la cocotte-nni, ǧǧiɣ-tt akken i waḥed 20 à 25 minutes armi yewwa uksum-nni. Walaɣ-t yewwa. Dagi rniɣ-as ciṭiṭuḥ n waman irekmen. Akked llubyan-nni nniɣ-d d taleqqaqt, dagi ur tt-sserkmeɣ ara llubyan-nni, kan akka i tt-rriɣ d tazegzawt, ur tewwi ara. Tura ad tt-sɣelqeɣ la cocotte-agi, ad s-ḥesbeɣ akkenni à peu près 15 n ddqayeq. Ha-ten 15 n ddqayeq après, atan llubyan-nneɣ tewwa, ur tefsi ara, xaṭer lukan i tt-terra ad tt-terremt akked weksum-nni, akked tefsi. Ha-t-an akken i d-teffeɣ, Allah ibarek, yeffeɣ-d ayecki, aksum-nni yewwa, llubya-nni tewwa. Ha-t-ay dagi xedmeɣ-as-id ciṭuḥ n les frites akken i tettwalim. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara n la vidéo, s tezmert-nwen.